Siva. Ajunngilaq. Uanga ajunngilanga. Atuarfimminngaanniit ingerlaqqammertunga. Massakkununa errersiarterniartunga. Taava, ja. Aamma ullumikkut qanoq maanna qatanngutit neratseqquatugu. Taava, tappikani neratserumaarpugut. Ja, massakkut errersiartigaarput. 47 minutter. Tassa kingullermik oqaluttuarpunga minimalistiiniarlunga. Imaqaluunniit misilillugu minimalistiiniarlunga. Ippassaq puusiakkaluaq qernertoq qanoq maanna tigoriarlugu atisakka, aternik ajugakka qanoq maanna tassani iliorarujorakkit. Taava puusiakkaluaq qernertoq ulikkaarlugu qanoq maanna ulikkaarpara. Taava container, pikanniuteqarmat container qanoq maanna atisat soorlu tamakku Red Barnimi tunniussinnaasoq tassani ilivakka. Kisianni eqqarsaatigalugu aternik ajugakka puusiakkaluamik qernertumik inissaqarsinnaasut. Taanna, det er lige meget. Ja. Taava torersaalaarpunga maani. Aamma isigillugu soorlu ledningikujuit imaattuulaarmat. Det er lidt, taama, man føler sådan. Ja, taava aamma qanoq maanna ernera qanoq maanna bibliotekimi qanoq maanna ilaginikuugakku qanoq maanna arlaannik atorniarluta uanga eqqarsaatigigakku qanoq maanna matematikkut pikkorissasoq. Taava una atuagaq qanoq maanna una atorakku. Taava puigivillugu. Ja, taava qanoq maanna utertitsissagaluarlugu puigeqattaarakku. Taava massakkut immaqa 480 kronimik akiligassannippunga. Kisianni ullumikkut akilerumaarpara qanoq maanna. Aamma bibliotekimikarumaarpunga tunniukkiartorlugu. Ja. Tassa atisat nivinnannginneranni maanna aamma saniipallalaarniarpunga. Tassa naammassivunga. Taava arnaatigut maanga aggertussaavoq. Ilimanni maanga aasagaanga taava arlaannut kassasuuvoq. Eqqarsarpunga uanga bibliotekimikarniarlunga taanna. Una kasse. Taanna på. Ja, qanoq maanna tunniutinnassaaq taava akiliillunga. Ja, taava massakkut arnaatigut utaqqerujoorpara. Taava utaqqiisa eqqissisimarujuusugut. Qernertigisarpoq. Taavalu. Atutsuminiitanga. Ai, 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 ai. Tassa massakkut Ilimanaq bibliotekimut kalerpugut. Taanna unarsivas. Qammaana utitsinniassavara. Taava massakkut illoqarfimmi. Tassa uanga illoqarfilerpunga, Panagiami sinileqqajaagami. Qasilluni. Sinileqqajaanngikkaluarpoq kisianni qasigami. Taava uanga kisimiillunga illoqarfilerpunga bibliotekimi. Ja. Sulippussi 3 minutter. Hej. Never fear. Follow every dream when clouds appear. Tassa løbehjuli ileqqammerpakka. Qanga løbehjuleqarama atorsinnaasarni. 3 minutsiinnaq ingerlaarpunga. Immaqa pisittuuguma immaqa 15 minutterissagaluarpara. Massakkut bibliotekimiigaluarpunga. Taanna una atuagaq qimaana. Aflevererpallalaarlugu taama Skalborgimut uteqqissuunga. Tassa Scandiamut apuuteqqammerpunga. Tassa suli bussi 7 minutsit. Taava Ilimanaq ungasinngitsumik qanmana. Qatanngitsumik neraatserumaarpoq. We interrupt this program to bring you a special bulletin. The biggest and boldest robbery in the history of New York. Massakkut qatanngutinut biileerartilerpugut, tallimanngulerpoq. Ilimagivarput tallimanik tassani apuussasugut. Ja, taava massakkut biilerput. Qiianna. Allan sui. Nangiarna. Uu. Tassa qatanngutinik iseqqammerpugut. Aamma. Aja. Isiginnaagassaavalluni. Immaqa maannakkut sivisuttut tungaanut toorta. Aika. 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 Tassa massakkut angerlalerpugut. Nunneqaaq. Nerilluarpugut. Tassa massakkut angerlamut apuuppugut. Taava aamma massakkut unnunnamut massakkut Ulviilakkut unitsittariaqarpara. Aamma qaserpalaqaanga. Qanoq isiginnaarsinnaassi? Tulliani takuuk. Never feel